Tanihiloko hi vurini hala handle leswaku esikwini ra namuntlha hi ta va hi ri na xiyimbeleri lexi xi nga duma xa xiyimo xa le henhla laha xiyimbeleri lexi mi xi tivaku hi vito ra Peter Magolongondlo. N'wana madala. Ayi. Mi ri njhani na? Pfukile, njhani? Hi pfukile. Hi nkhensa nkarhi wa n'wina ku va hi kote mi kote ku endla nkarhi ka xikejulu xa n'wina xa busy ngopfu kwalaha mi nga kota ku mi hi chela kona. Ha swi nkhensa hi tlhela hi tinyungubyisa. Ni kombela mi byela vayingiseri ku ri loko hi vulavula hi Peter Magolongondlo hi vulavula hi mani, wa le kwihi? Okay, Peter Magolongondlo i Musa Bila wa Gija Mandeni. So leswa Magolongondlo na vo Peter i mavito ni nga ma kuma kwala ku hanyeni. Mi ya kume njhani mavito lama? A ku va ku ndleke yini loko va ze va mi refer to Peter from vito leri ra kahle ra Musa? Okay, ni to swi vulavula hi koma. Kahle kahle, loko na ha kula a ku ri na valungu van'wani a va ku i vo Peter, so a va famba hi xithuthuthu, a ni rhandza xithuthuthu, se khala vito leri ra Peter, Peter wa xithuthuthu, Peter wa xithuthuthu, se va vhela ku hi me Peter. Se exikolweni a ni cina makhwaya man'wani ma nga twisiseki, ni acta na drama, ni cina na muchongolo, se swi tshama a swi tele ngopfu, se va ku Magolongondlo, wa swi twisisanyana. Se ivi va ku a ri ro chinga vito leri, se ni nga ri enjoy ngopfu, a ni hela ni swi vona ku vito leri ra Magolongondlo ri unique, se xikan'we ni ri bombisa, se a ni ri rhandza ngopfu. Ende vito ni le ka mina va ri le ka Magolongondlo. Vito leri n'winyi wa rona a nga ri approve-ku hi rona ri fambaka ngopfu mahlweni. Hi kanyingi. Ka timhaka ta music mi le kwihi? Kahle kahle, timhaka ta music ni pfa ni endla nga ku no lan'wa. Kahle kahle a no lan'wa, hikuva timhaka tin'wani ti nga ni khoma mavoko ta ku kwala ku hanyeni, ngopfungopfu hi sayiti ra mintirho, hikuva a ni ma swi vona ku music se wu le ku dyiweni hi muhlwa. Se that's why mi kuma ku munhu pfa a khomakhoma nyana, a ba piki na foxolo ku a kota ku hanya, ivi a hi kwala music ni right na jumpa malembe 2 ni nga humesi, ni jumpa rin'we ni nga humesi, a ni jump a ni khomeriwangi sambhoko. Se vanhu van'wani va twa ingaku ni yowa ka music, a ni wangi, and a no nyika van'wani chance, ni ko va ku i mintirho yin'wani yi va ku yi ni khomeleta. Okay, loko ha ha ri kwala ka mhaka leyi ya music, ku mi kona mi pfa mi teka nkarhi mi yimanyana, loko swi ta ka timhaka ta piracy, yi mi khoma njhani piracy or yi mi affecta hi ndlela yihi? Kahle kahle, piracy ene mina ni yi teki ku fana na vuvabyi bya AIDS, ku AIDS yi kona ya hanya, se munhu a ti nwela tiphilisi, se swi fana na piracy. Piracy yi kona ya hanya, mfumo wa hina wu le ku endleni ka nchumu, hi hanya na yona piracy, a ni ze ni va na problem na yona. Futhi hambi wo ta u ta yi xavisela ya piracy, ni ku ni xavisela CD wa piracy, ni nge ku endli nchumu, a ni to ku byela ku hayi na geza na original ya yona. So loko ku ri n'wina or ku navela ka n'wina ka ku lava ku lwela ku lwisana na vuvabyi lebyi bya piracy lebyi byi mi dyaku, ni nga ku lava ti-piracy ni nga va fanisa na swibajani leswi hanyaka hi ngati ya van'wanyana, mi juluka nyuku, mi ti karhata ka leswi mi lava ku va mi karhi mi rhekhoda, ivi munhu un'wanyana a ta endla piracy na yena a lava ku hanyisa vana va yena hi nyuku wa n'wina. Hi xihi or ndlela yihi leyi mi nga hleketaka ku mi nga stopa piracy hi yona? Kahle kahle, mo ni swi veka rivaleni ku stopa piracy ku hava, ku hava ku stopa piracy. Why? Because swi sukela kwele henhla kwe. A ni nga lavi ku ta nghenelela ngopfu ka swo endla nga ku tipolitiki, tanihiloko ni ri artist, a ni mupolitiki, ni artist, so i ku a ni nga lavi ku nghenelela ngopfu, mara swi sukela kwele ka henhla ka mfumo wa hina. Loko wo lunghisiwa le henhla mfumo wa hina ni wu vuya hala hansi, na hina ti-artist hi ta va xava. Hi kuma kona matiko man'wani piracy ku hava, va swi kotisa ku yini ku piracy yi nga vi kona? Why lahawani va tsandzeka na? Ma swi twisisa? Mo hi ni pointa kun'wana, ma vona maphorisa, loko maphorisa a ma holeliwa mali ya kahlenyana, ni sure ku a va nga ta teka coco ya lava ti-piracy, hi ku loko va fika lava ti-piracy va fika va va nyika mali, va va hindza, se va sala va ndlala makete ma vona. Mara a hi maphorisa hinkwawo, ko va lava na lava va ha endlaka sweswo, ma swi vona? Se ende ni nge va soli ngopfu, na vo a vo nyikiwa mali vanhu lavaya, so mo hi nga ngheni ngopfu kwalani, hi vuya hala ka music. La ka music hi nga langutela album ya n'wina rihi? Sweswiwani ni vulavulaka sweswi ku na album yi lavaka ku huma sweswi. Yi thyiwe yini vito ra yona? I Chovha Ngolovani. Chovha Ngolovani. Se hi ku loko ni famba hala handle vanhu vo tala va vutisa ku hey akakata wa ha humesi swi endlisa ku yini, ni ku hayi khona na humesa no ka ni nga jahi yi le ku teni album. So sweswi album yi le ndleleni, so vanhu va nga zi va chuha, yi le ndleleni. And that's why mi kuma ku swilo swa mhani swi jahi a na ku dyisa vanhu mbodza. Swi swekiwa swi vupfa. Swo pfumala nhlamba. Kakhulu kwalaho. Swa ntukulu wa Gombe na Dzavani. Swi ya hi ku kahle kahle swi ya hi ku u huma kwihi. Mapfalo ma wena ma ku pfumelela yini. Loko mapfalo ma wena ma ku pfumelela ku u twa ingaku hlamba swi fana no vulavula u ta swi endla, mara hina vo kulela emutini wa nawu sweswo hu. Okay, na mi twisisa. Album leyi nga ku teni mi yi tirhe na mani na mani na mani? Album leyi nga ku teni kahle kahle mo hi ni nga ngheni ngopfu ka lava ni nga tirha na vona hi ku ni tirhe na mavoko ma hambanahambana. So loyi a nga ta va a xava album ni ta va ni swi longoloxini kwalaha ndzhaku ka album ku ni yi tirhe na mani na mani, mara album yona yi le ndleleni ende yo hot. Yi hot. Vayingiseri mi le ku va tweni kumbe vayingiseri or vavoni mi le ku va tweni Magolongondlo va le ku vuleni laniwa leswaku album ya vona yi le ndleleni. Nkarhi wihi kumbe wihi hi ngo va hi kha hi Chovha Ngolovani. Chovha Ngolovani leyi yi na ncino wa yona njhe hi tinsimu leti hi nga ze hi mi tiva hi tona ma ha tirha na Buti Ready le ka Xiwethu laha? Ya, Chovha Ngolovani i mincino yo karhi mi ta yi vona kwalaha ka ti-video ku Chovha Ngolovani yi chovhisiwa ku yini. Tatana Magolongondlo, ni nkhensa ngopfu nkarhi wa n'wina lowu mi nga hi nyika wona. Loko swi ta ka ti-bookings, ti-performance, va nga loko vanhu va lava ku mi buka va nga mi kuma kwihi? Ya, kahle kahle ka ti-bookings va ni kuma ku olova ngopfu, va swi kota ku ni nghenela kwala ka Facebook va ni kuma, and then ka WhatsApp va ni kuma, ku na contact leyi va ni kumaka ka yona. Ku tele va nga ni kuma kona hi tindlela ta ti-bookings. So ni sure ku n'wina sweswiwani mi ta va mi ri na information ehansi ka vulavurisano lowuwani ku loko vanhu va lava ku ni kuma va ta ni kuma njhani ka Facebook hi mina mani, Twitter siku yini yini va ni kuma. So swi olovi ngopfu masiku lawa. A hi nge mina loko ni lava ku va nqambi kumbexani ka lava va ha ri tindleleni ya ku lava ku va tinqambi, njhe hi loko n'wina mi ze mi nga nghena exigazini mi ta ninginisa or mi ndlandlamuxa music wa Xitsonga kusuka le ndzhaku le. Loko munhu a lava ku pfuniwa a hi nge sweswi munhu u lava ku ni future or ku ni future, ku na vanhu lava mi tirhaka na vona ka swilo swo fana na sweswi kumbexana ma kumeka ku mi future-riwa? He n'wana mhani, mo hi ni mi veka kahle rivaleni. Ku na vanhu van'wani mi kuma a ku mina ni faneka ni n'wi humesela album ivi ni n'wi yimela ka swa yena. Leswiya ku vulavula ntiyiso a ni swi koti, mara loko ko lava ku va ku i album ya swimanimani featuring Peter Magolongondlo, hi ya hi ya yimbelela ivi ni ku he mfo hi yimbelelini hi byebyo vusopfa bya wena famba vonana na swona. Se hayi ku ni mina ni ta ku humesela ntsena ku tsemisela na swilo hi ku mundzuku ka siku ta ku he va ni dyela mali kasi mi ni dyela mali ya mina ya makanyanisi, ma swi vona? Na mi twisisa. Se hi swona sweswi ni avoid-aka swona ku munhu u ta tshama ku he mina ni mi dyela mali, loko a vona ni mbali nyana hembe ya vito a ku mali ya mina, a ku mali ya mina teki ya se mina ni fanele ni tshama ni mbali mabutsu. Mi ta tikomba ku mi dyi mali. Mi ta tikomba ku mi dyi mali. No, tatana Peter Magolongondlo, ku na ti-number phone leti mi lavaka ku ti nyika vayingiseri or va nga comment-a laha hansi ivi then hi kota ku va hlanganisa na ti-contact ta n'wina like loko swi ta ka ti-bookings ku A swona swi olovi ngopfu. Ku na nambara yaliya ya khale na khale ni nga yi tirhisa na ha ri xihlangi ya 076 511 0267. So yo va nambara a yi. Yo foneriwa a yi beriwi call back. Swi twala kahle Golongo kweleho mi vulaka kona leswaku loko mi ku yo beriwa a yi beriwi call back, yo fowuneriwa. Loko munhu a tsandzeka ku xava airtime ya R6 a nge koti ku ta mi hakela ka ti-performance. So loko swi ta ka ti-performance, mi rhanga mi lava deposit or mi vhe mi swi heta hi siku rero swi va ku swi mi va ku mi rhambiwe hi rona? Hayi, sweswo swi ya hi ku vulavurisana na munhu yaloye hi vulavulaka na yena ku hi twanana ku fika kwihi. Mara a ni ku na ku mi kuma ku u fika u bohiwa mavoko hi munhu, a fika ku he na ku lava hi tinganingani, ivi hi ku tinganingani u tiva ku ni ya ka swimanimani, ivi hi ti-last minutes a jika ku hayi, ni hlulekile, ni nge he swi koti ku mi hakela. Se u kuma ku ende a ku tiva n'wana wa fika va ha ku lava ku ha ni bukiwile. Se money talk. Money talks. Va ri deposit nyana yi na nkoka, ende ni pfumelelana na n'wina kwaleho leswaku na vona va va swi tiva, va sure ku va mi bukini for siku leriya. Mina ni wa vona se mina hi ku ni na n'wana wa ha ri ntsongo, ende ni lava n'wi endlela party ya 21st, ende n'wina ni lava mi ta va kona ku ta mi thumbisela ntlangu. Hi nga endlisa ku yini? Hakela sweswi kumbe ni yimela price ya? Ya, mi nga yi hakela sweswiwani, hi nga kwalawani, hi ku na loko no tshuka ni va ni ra hi bakiti, a ni tivi ku ta la ku ta cina sirha. Siyabonga u ta cina. No, Golongo, ni khensa nkarhi wa n'wina. Handle ka swa music or ka music, ni kombela ku hoxa leswiwa since mi ta ni khomela hi ku hi vulavula na Peter Magolongondo, one of le ka the big three. Ni kombela ku hi hoxa nyana, hi kandziya nyana mhaka leyi. Hi expecta yini rihi vo rihi ka yona big three, since mi ri part ya yona? Okay, big three i ntlawa ne. Se ntlawa wa big three wu kona hi side ra gospel. So anyway, loko u rhambiwa wa ya perform, se ntlawa wa big three ni nge voni ku mina ni ta wu vulavulela, ku fanele ku va wona wu vulavulaka something. Mi ti boha mi ri hinkwenu. Se wona a wu yimangi, wa ha ya mahlweni. Se that's why ni ku na wona a wu ntlawa lowuya wu tirha as wu nga khomeriwangi sambhoko. Na mi twisisa. Se hayi leswaku nenge wa ha biwa, Golongo? Munhu u le ka number 42, nenge a ya khona, nenge wa ha biwa nenge. Mi nga hi komba swin'wana? A swo tlula sweswi mi lava ku ta swi vona swin'wana. Mi vula ku hi nga tshuka hi tiphinini? Kahle, loko ku ri mavoko ma n'wina ma kahle ka ku phokotela, na kwala mi nga phokotela ncina. Hi ta humela hala handle. Vayingiseri, valanguti, a hi languteni Golongo, hi humela hala handle. Ve ri swilo swi lava ku endleka, ku lava ku chovhiwa ngolovhani hi nkarhi lowu nga heteki mbilu. Golongo, ka nkarhi wa sweswi laha hi nga kona hi hetini, a hi humeni hi ya hala handle hi ya vona ku nenge wona wa ha ri kona na. Hi khensile, cameraman.